Ada yang sedar selepas dengar ceramah. Ada yang sedar kerana dengar nasyid. Ada yang menjadi sedar setelah mendengar orang azan. Dia macam-macam. Dia punya sentuhan-sentuhan kepada masing-masing. Mungkin seseorang tak tersentuh dengan ini, tersentuh dengan yang lain. Begitu dia punya mula kembali ke jalan yang benar setelah mendengar itu atau mendengar ini, atau setelah pergi ke tempat itu. Mana tempat itu ada keberkahannya. Jadi apa yang Allah tajallikan daripada keberkahan pada makhluk-makhluknya. Ada orang yang kalau kita tengok dia ingat akhirat. Ada orang yang kalau kita tengok dia ingat dunia. Kan macam tu kan? Bila kita tengok orang tu, kita ingatlah, akhirat kita sikit sangatlah, hak dia banyak. Kita rasa kita ingat akhirat. Ada orang yang kalau kita tengok dia, kita ingat dunia. Berbeza keberkahan seseorang itu, berbeza kesan seseorang itu. Ada seorang guru belum lagi mengajar, kita mendengar perawatakannya pun sudah kita seperti mendapat sesuatu barakah. Memang begitu. Karena itu yang namanya sahabat Nabi. Siapa sahabat Nabi? Sahabat Nabi orang yang hidup di zaman Nabi, beriman dengan Nabi, dan pernah melihat Nabi walaupun sekejap di mata. Waktu Nabi kita lintas, dia tengoklah sekali itu ya, itu sudah dikira sahabat. Karena mata yang boleh tengok kepada baginda Rasulullah SAW dia lain. Dia walaupun hanya sekilas dia tengok, dia ada sentuhan dalam jiwanya. Karena itu kata ulama yang namanya sahabat itu tadi, orang yang beriman di zaman Nabi dan mati dalam keadaan beriman dan pernah tengok Nabi, pernah tengok syarat dia. Ya kalau buta tu tak kata apa lah, itu juga sahabat karena ada halangan. Jadi orang yang pernah tengok Nabi itu ada dikira sebagai sahabat walaupun hanya sekejap. Jadi kan lain. Jadi manusia ni, ada kita tengok orang ingat Allah, ada kita tengok orang ingat dunia. Dunia kita sikit. Dengar dia bercakap juta-juta, kita puluh ringgit je dalam paket. Kan? Kita ingat dunia kita. Ada orang bila kita dengar dia punya cakap, tengok dia punya, kita ingat akan akhirat. Jadi macam-macam. Karena itu bagi Allah Subhanahu wa taala ada rahasia-rahasia pada makhluknya, pada waktunya, pada tempatnya, pada orang tertentu. Apa yang membezakan rambut Nabi dengan rambut kita? Sudah tentu banyak. Rambut Nabi sampai sekarang masih dipelihara di Barshahi Masjid di Lahore atau di Topkapi di Istanbul. Rambut berlambak rambut kita, tapi tak sama rambut Nabi dengan rambut kita. Mana boleh sama? Lain, ada keistimewaan-keistimewaan yang diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita sembahyang saja dalam satu shaf, kita sama-sama sembahyang. Samakah pahala yang kita dapat? Tak sama. Hati tak sama, khusyuk tak sama, tak sama yang kita dapat. Kalau di segi kuantiti mungkin sama, tapi segi kualiti tak sama. Contohnya macam kita sembahyang berjamaah. Orang yang jadi imam, orang yang duduk di shaf pertama di belakang imam, itu dapat 27 darjat semuanya. Orang yang masbuk masuk ke surau, masuk Allahu Akbar takbir, imam kata Assalamualaikum warahmatullah, itu dapat 27 juga. Karena dia sempat sembahyang berjamaah, walaupun tak sempat buat apa. Ya kan? Kan dia dikira orang yang sembahyang berjamaah. Tapi samakah kualiti 27 yang didapat oleh orang yang di belakang imam musuh pertama dengan yang mari tadi elok sampai takbir Allahu Akbar, tak ada nak duduk tahiyat, imam pun salam, yang tu pun dapat 27 juga. Orang yang di belakang ni, belakang imam saf pertama, kita buat contoh lah, dia dapat 27 keping. Kalau kata pahala tu, sekeping tu 100 ringgit kali 27 berapa? 2,700. Yang masuk tadi, yang tak dan duduk dengan imam, dia dapat 27 keping juga, tapi RM1 saja. Di segi 27-nya, di segi kuantitinya sama, tapi di segi kualiti tak sama. Tak sama, berbeza. Jadi Allah membezakan antara satu dengan yang lain. Memang kehendak Allah demikian.
Oleh karena itu kita fastabiqul khairat, berlomba-lomba untuk mencari yang terbaik, mencari kebaikan supaya benda itu bernilai lebih. Berwakaf sama-sama 1.000 ringgit, pahala tak sama, mengikut keikhlasan masing-masing, dia tak sama. Begitu seterusnya. Baik, jadi kita memohon kepada Allah dengan keberkahan apa yang ditajallikan oleh Allah ke atas dunia ini daripada rahasia-rahasianya. Kalau di Mekah itu banyaklah yang kita panggil Basyairul Haram, tempat yang mustajab doa. Semuanya ada 15 tempat, itu segi tempat. Satu pun tak ada di Malaysia, semua ada di Mekah ya. Kalau tuan kira elok, mula daripada pintu Kaabah, Multazam, Hajar Aswad, belakang makam Ibrahim, di tepi telaga Zamzam, di bawah pancuran emas, dalam Hijr Ismail, pada rukun Yamani, di Safa, di Marwah, di Jumratul Ula, Jumratul Wusta, Jumratul yang terakhir Aqabah, di Mina, di Arafah, di Muzdalifah. Kira semua 15. Satu pun tak ada di Malaysia tempat itu. Masyairul Haram, tempat yang memang diistimewakan oleh Allah. Karena itu kita pergi sana. Karena tempat-tempat itu kita pergi sana. Tempat itu tak ada di lain, hanya ada di Mekah. Di sini tak ada. Di sini cuma ada masjid lah. Tapi tempat yang istimewa yang kita sebut tadi, yang mustajab doa, satu tak ada tempat kita. Masjid saja lah. Jadi tidak sama. Jadi Allah menciptakan makhluk-makhluknya ada rahasianya. Kalau kita berjalan, contoh di negeri manapun kita berjalan, tengok menara masjid begitu cantik, masjid pun besar, cantik masjid dibuat. Apa hati kita kata? Seronok dia rasa. Walaupun kita tak bercakap, tapi bila kita tengok itu kita rasa rasa lega, rasa seronok. Dibanding kita jumpa Sasak, jumpa 2 kilometer jumpa, tahu faham apa nak? Jumpa palang tu, kita berasa kita berasa remeh, berasa tak berapa seronok. Banyak sangat, besar pula, banyak jumpa. Mana kan yang tu batu juga dibuat, yang ni pun batu juga. Tapi batu itu mentenangkan jiwa, batu ini menggelisahkan jiwa kita. Ada orang yang tengok yang tu dia seronok, tengok gubah masjid tak seronok pula, lain-lain, tak sama. Itu maksud daripada Allah mentajallikan rahasia-rahasianya pada makhluk. Kalau orang Turki dulu, ni cerita orang Turki Osmani, dari Istanbul kan mereka menyebarluaskan agama Islam sampai ke jantung Eropah, sampai ke Bosnia, sampai ke mana-mana kan. Orang Turki kalau berperang itu nak kena ada beberapa orang kerja dia usung menara saja, buat pucuk menara masjid itu daripada besi dibuat, itu diusung oleh beberapa